Tá corp a gine deire. Is sé clas an údar áfach ná an bhéim a hrú agus muile chur an scéal. Dáhrí sin begaring fannacht tam leile le fáileach céhé an corpáin. Dáhrí sin fíli míad a rife a chud deacrachtaí tréis an útsa grána dinogite, a chud feibanna lena hinian sal, an iriseoir grána tá á crá, agus na daoine agsúla atá fannacht ina teach loistín. Cé gur bí an bhistéir bun ingel na heachtere, tá níos mó ná sin ann. Tá scéal teilig agus scéal cheantar chumá céanna. Scéal daoine a bhfuil mothúchainneá a bhfuil í agsúlacht do buint leo agus bhfuil cúlra a có go léir. De bhar an bhuairt aigeine atá rife, nuair a hagan cáid chúthe le dro scéala, is ála go gapan si go bhfuil pat marmh. Ní húna go meach an meón sonna cé. Ach, ní hé. Is ála gur duine a bhí fannacht ina teachlóistín féin, oscar mac alpín an fear gnó, a bhuair sa chorp in sa bhála pleisteach ag bun an druihead in aice na hawan. Is sé bun chóram an chuilead an scéal ná an bhistéir seo a réiteach.